Tere jälle! Täna tutvustan teile Vana-Kreeka ühiskonda. Kui te selle video ära vaatate, siis te saate oma sõnavarasse palju uusi ja toredaid sõnu. Te saate teada, mida tähendavad agora, akropol, aristokraat, monarhia, poolis ja türann. Ma soovitan pärast selle video vaatamist Aliast mängida. Teie võiduvõimalused on kindlasti kohe palju suuremad. Aga muidugi ei ole tegemist keeletunniga, vaid juttu tuleb Vana-Kreeka ühiskonnast. Kohe alustuseks tuletan meelde, et Vana-Kreeka ei olnud üks riik, vaid see oli kultuur, mis hõlmas paljusid iseseisvaid linnriike. Kui hakata kokku lugema, et kui palju neid siis oli, siis võtame Kreekas endas pluss veel kreeklaste kolooniad ja nii saame, et neid oli üle tuhande. Tänapäeval on terves maailmas vähem kui 200 iseseisvat riiki, aga vanadel kreeklastel oli üle tuhande iseseisva riigi. Linnriigid olid oma suuruselt ja tähtsuselt muidugi väga erinevad. Mõni oli siuke väike kribu, mida tänapäeval mitte keegi ei tea, aga samas olid mõned linnriigid, mis olid suured, tuntud ja tähtsad, nagu näiteks Ateena, Sparta, Korintos, Teeba, Argos, Roodos, Miletos ja Syrakuusa. Kreeklased ise nimetasid linnriiki pooliseks. Ja sellest poolise sõnast tuleb otsesemalt ja kaudsemalt mitu olulist sõna tänapäeva keeltes. Esiteks poliitika, mis tähendab sisuliselt linnriigi asjade ajamist või linnriigi valitsemist. Poliitikast ja ühiskonna korraldusest tulebki siin videos lähemalt juttu, sest vanade kreeklaste jaoks oli poliitika väga tähtis. Aga teiseks sõnaks, mis kaudselt poolise sõnast tuleneb, on politsei, mis on seotud ka riigi ja valitsemisega. Aga kuidas siis ikkagi üks poolis välja nägi? Enamike pooliste territoorium oli üsnagi väike. Oligi umbes selline nagu siin pildil. Poolise keskmeks oli väike linn, mille ümber olid tavaliselt müürid. Müüridest väljapoole jäid põllu- ja karjamaad ning külad. Sageli oli linna juures ka sadam. Linna keskel oli turuplats ehk agora. See oli ühelt poolt peamine kauplemiskoht, kus kaupmehed panid oma letid üles ja seal tegutsesid ka käsitöölised. Aga teisalt oli see ka koht, kus käidi igasugu asjade, eriti poliitika üle arutlemas ja seal kuuldi ka uudiseid ja loeti ette ka tähtsamad riiklikud otsused, näiteks uued seadused. Noh, mõnes mõttes agora oli Vana-Kreeka inimestele nagu internet tänapäeval. Seal sa said uudiseid, seal said igasugu asju osta, said inimestega suhelda ja nii edasi. Tavaliselt tekkis linn mõne künka tippu rajatud kindluse ehk akropoli ümber. Akropol oli ühest küljest kaitserajatis, ehk kui linna rünnati, siis said kodanikud seal varjuda. Aga teisalt oli see ka pühakoht, sinna rajati kõige tähtsamate jumalate templid. Nii nagu kõik põlluharjate ühiskonnad, oli ka Vana-Kreeka ühiskond kihistunud ja inimese positsioon ühiskonnas sõltus sellest, kes tema vanemad olid. Kõige jõukamad inimesed, kellele kuulusid suured maavaldused, olid aristokraadid. Lihtrahvas olid suures osas talupojad. Lisaks oli linnades ka käsitöölisi, kes kuulusid ka lihtrahva hulka. Ja nagu igal pool vanaaja ühiskondades, olid vanas Kreekas olemas ka orjad, ehk inimesed, kes olid kellegi teise omand, neil oli peremees või omanik, umbes nagu koeral. Ja omanik võis orjaga teha peaaegu mida iganes, ainult ära tappa ei tohtinud. Orjad olid peamiselt välismaalased ehk mõnelt sõjaretkelt saadud vangid, aga põhimõtteliselt oli ka võimalik vabal inimesel langeda võlgade pärast orjusesse. Ja kui orjad said lapsi, siis ka nende lapsed olid orjad. Ehk noh, orjus oli üsna õudne asi, sest inimestel ei olnud peaaegu kuidagi võimalik sellest välja pääseda. Ainus lootuse kübekene oli see, et kui sul oli hea omanik ja sa olid talle väga truu ja tubli ori, siis ta tegi sulle tutiplutju, oi sa oled nii nunnu ori ja siis ta võis sind vabaks lasta. Aga nagu ma ütlesin, siis vanadele kreeklastele oli poliitika hästi tähtis ja poliitika tähendas poolise ehk linnriigi valitsemist. Ja neid inimesi, kellel oli õigus poliitikast ehk linnriigi valitsemisest osa võtta, nimetati poolise kodanikeks. Ja kodanikel oli õigus osaleda rahvakoosolekul. Ja rahvakoosolek tähendas seda, et kui oli mingi riiklikult tähtis küsimus vaja lahendada, siis kutsuti kõik kodanikud füüsiliselt ühte kohta kokku seda arutama. No kujutage ette tänapäeval Eestis. Meil on üle miljoni kodaniku. Kui kõik tuleksid ühte kohta arutama, et noh, kallid kaaskodanikud,
Arutame nüüd, et kas tulumaks peaks olema 20% või 30%. Siis esiteks ma ei kujuta ette, kuhu kõik need inimesed ära mahuks, isegi lauluväljak jääks väikseks. Ja teiseks, nii suure rahva hulgaga on suhteliselt võimatu midagi arutada, see oleks lihtsalt täielik kaos. Aga noh, kui täpne olla, siis ega vanadel kreeklastel ei saanud kodanikuks sugugi mitte kõik inimesed. Selleks, et olla kodanik, pidid sa olema meessoost, täisealine, vaba, põliselanik. Ja paljudes linnriikides ei piisanud isegi sellest kõigest, vaid sa pidid lisaks omama maad, ehk pidid olema jõukas. Ja siis sa pidid oskama veel pea peal seista, keelega nina puudutada ning su 100 meetri isiklik rekord pidi olema alla 10 sekundi. Okei, need viimased ma mõtlesin ise välja. Nii hull see asja ei olnud. Aga no suht hull oli selles mõttes, et suurem osa inimesi tegelikult ei saanud kodanikeks. Täpsemalt siis kodanikuks ei saanud naised, lapsed, orjad ega välismaalased, tihti ka vaesed. Nii et kogu elanikkonnast olid kodanike tegelikult vähem kui 30%. Mõnes poolises vähem kui 10%. Ehk siis iga neljas, võib-olla iga viies või lausa iga kümnes inimene oli kodanik. Laias laastus oli kahte tüüpi ühiskonnakorraldusega linnriike, demokraatlikud linnriigid ja aristokraatlikud linnriigid. Me näeme järgmistes videotes Ateena ja Sparta näitel, kuidas erinevates linnriikides olid erinevad süsteemid. Demokraatlikes linnriikides oli võim nii-öelda kogu rahva käes, ehk otsustamisel osalesid nii lihtrahvas kui aristokraadid. Aga aristokraatlikes linnriikides tegid kõik olulisemad otsused aristokraadid. Ma juhin tähelepanu, et orjad ja naised olid igal juhul mängust väljas. Isegi demokraatlikes linnriikides ei tulnud kellelegi pähe, et naistel või orjadel võiksid ka kodanikuõigused olla. Nii et kui me võrdleme Vana-Kreeka demokraatiat meie tänapäeva demokraatiaga, siis orjandus on meil ammu keelatud ning naistel ja meestel on tänapäeval võrdsed õigused. Nii et selles mõttes ei olnud ükski Vana-Kreeka linnriik tänapäeva mõistes demokraatlik. Aga lisaks juba mainitud kahele poliitilisele korraldusele oli Vana-Kreeka linnriikides veel kaks valitsusvormi, monarhia ja türannia. Monarhia tähendab sisuliselt kuninga võimu. Varasematel aegadel olid Kreeka linnriikidel ka kuningad, kelle käes oli siis kogu võim ja kelle võim oli päritav isalt pojale. Ja siis oli veel selline valitsusvorm nagu türannia. Kreeka linnriikides kippusid aristokraadid omavahel konkureerima. Iga üks neist tahtis olla kõige tähtsam. Ja mõni aristokraat kasutas sellist kavalat nippi, et ta läks aristokraatide ja lihtrappa tülis natuke nagu lihtrappa poolele. Hakkas lihtrappa positsiooni parandama. Teised aristokraadid olid muidugi maru vihased, aga lihtrahvas hakkas teda armastama. Ja lihtrahva toel õnnestus mõnikord saada ka üksi võimule, nii-öelda ainuvalitsejaks. Ainuvalitsejad nimetasid kreeklased türanniks ja sealt siis tulebki türannia nimetus. Türannide võim jäi enamasti siiski lühikeseks, sest teised aristokraadid üritasid neist lahti saada. Tihti juhtus ka seda, et türannid hakkasid oma positsiooni pärast kartma, kõiki kahtlustama, muutusid seetõttu kurjaks ja ebaõiglaseks ja lasid oma vastaseid hukata ja nii edasi. Tänapäeval tähendabki türann pigem sellist väga halba ja rahva poolt vihatud valitsejat. Türannia on sisuliselt väga sarnane kuningavõimule, sest mõlemal puhul on võim ühe inimese käes, ainult et türann ei saanud oma võimu pärimise teel, vaid lihtsalt võimu haarates. Ehk siis, nagu me nägime, oli mitu erinevat viisi, kuidas vanade kreeklaste juures ühiskond võis olla korraldatud. Ja mis puutub nendesse keerulistesse kreekakeelsetesse sõnadesse, demokraatia, aristokraatia, monarhia, türannia, siis mõni kindlasti mõtleb, et no milleks mul on vaja meelde jätta, kuidas vanad kreeklased mingit asja nimetasid. Aga vanad kreeklased olid paljudes asjades eeskujuks hilisematele aegadele ja neid nimetusi me kasutame tegelikult tänapäevani, ka tänapäeva ühiskondade kohta. Igatahes järgmistes videotes näeme siis kahe tuntuima linnriigi Ateena ja Sparta näol lähemalt, kuidas need erinevad ühiskonnakorraldused välja nägid. Aga kokkuvõtteks siis. Esiteks, Vana-Kreeka ei olnud üks riik, vaid kultuur. See hõlmas paljusid iseseisvaid linnriike, mida nimetati poolisteks. Teiseks, poolist valitsesid selle kodanikud ning kodanike seast valitud ametnikud ja kohtunikud. Kolmandaks, kõige tähtsamaid riigi asju otsustasid kodanikud rahva koosolekul. Neljandaks, kodanikeks olid täisealised meessoost vabad põliselanikud. Viiendaks,
Rahvas jagunes kolmeks ühiskonnakihiks: aristokraadid, lihtrahvas ja orjad. Kuuendaks, linnriigi südameks oli linn, mis kujunes kindluse ehk akropoli ning turuplatsi ehk agoraa ümber. Seitsmendaks, ühiskonnakorraldust, kus võim oli rahva käes, nimetati demokraatiaks. Kaheksandaks, ühiskonnakorraldust, kus võim oli ülikute ehk aristokraatide käes, nimetati aristokraatiaks. Üheksandaks, kuningavõimu nimetatakse monarhiaks. Kümnendaks, ainuvalitsejat, kes ei ole võimu pärinud, vaid selle ise haaranud, nimetatakse türanniks. Aitäh vaatamast ja kohtumiseni järgmistes videotes!